gastar por donde quiera. Me encanta poder. Aquí en Taco Bell comiendo con la familia. Bueno, no estamos todos, está mi hija, mi esposo. A ver, viejito, di algo. Viejito, Sí, mira, yo tiene. viejito, di algo. ¿Me amas, papi? Sí. ¿Qué tanto? Mucho. De aquí al cielo. ¿Tú, mi hija, di algo? También riquísimos. ¿Cómo se llaman? Los nachos, los burritos y... Los chetos así. Nos vamos a acabar. ¿Sí ves lo que estoy viendo? Es que lo ven atravesado. Cuando acabamos todo esto, Dijo que la cabeza estaba de ese tamaño. Esto es lo que voy a llevar. mejor di, pónganmelo enfrente. ¿Y yo dónde quedé? Dijo, la caja está de ese tamaño. Ah, No es cierto, mira. Ni pues. Mi hija es así porque a ella le gusta comer mucho. ¿Está riquísimo? Le poní, mira, nomás 3 platitas de guacamole. No. Y luego dice que el chile en vinagre no iba a tener el otro. ¿no era mi taco? El mío es el de, este es el steak. Este es frío, ¿no? ¿Lo quieres caliente para que diga Yolanda que te lo calienten, viejo? ¿Te lo calienta? ¿Está caliente? ¿Va? Ahora fui a ponerme mis uñas. Es bonito como si las luces estuvieran para afuera, era. ¿Cómo van para afuera? Sí, porque se ven esos focos para allá afuera, bonito. Dale vuelta a la cámara nomás. Te van basando más en ellos. No enfoca todo porque entonces te sacan una aplicación. Tengo que bajar la aplicación de las 3 cámaras. ¿No funciona todo el aparato? Sí. Para estar llena. Tu pa. ¿Quieres probar el burrito de bistec también? El de bistec. Mira que dice que está bien delicioso su burrito de bistec.